Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio, Philippines Standard Time, Las 10:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Aksyon Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati, region-wide mga palagad kita sa nabilin 51 minutos karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Petsa 13. Uy, Friday the 13th. Halong ha? Amuni ang adlaw kag Petsa. Nga siling sa aton nga mga katigulangan, halalungan. Biyernes namang edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events
opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry aton sini Kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kagdurungan oras sa kagabiyon ng atong sininga Patrol 3 na para patrol liwat naman nga magarabiyong sa pinakalain sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Jan Diaz nga magaresponder back to back sa aton nga piloto Aksyon Nani Kirao. Ang aton mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal, balita sa international, ang aton sa nga monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Biyernes nga edisyon, buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Of course, opdan magkita sa aton sining nga mga technical partner. Diri sa studio ay Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sagbago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan. Sa kinanda ng inyo sinagad ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa nabilin 49 minutos nga pagpaglagad. Inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. My God, I hate trucks. Ang ining bayan sa katos nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule. Pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalansi sang sistema sa atong sining lawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Himo ini sa 7 ka mga ingrediente, turmeric. Masiliganing nga turmeric, amo siya natawag nga kalawag. Tugabang, balunggay, amarguso, wheatgrass, barley grass, vitamin C. More information ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa bisan diin la butika sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ini mga bayan sa ato sining pagpalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Para nga madula ang baho sa inyo sining lawas, inang baho nga portibla ka aslombla. Ang katapat sina Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sigurado ang maanghit nga baho sa lawas nyo, dulao niya. Ginapabilin niya nga maging matinlo ang aton lawas kag feeling, smelling fresh. In other words, wala sang baho nga madula sa imong lawas kung ang ginagamit mo sa pagpaligo, Dr. Alfred's Mangosteen Soap.
Sa inyo nga pagpamalaklon, padulong sa mga grocery store, hindi magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Of course, sa mga bayan sa ato, sila nga pagpangalaga, ginadulong man sa inyo sa kaalawan sang Santon Plus Herbal Oil. Ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, maayo ini para sa may mga allergies, may mga katol-katol sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katol-katol. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! May gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Amaman kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto. Naka-tune ina sa ato sa nga pagpangalagad sa kay Maninoy Rane Hanggayo and family dira sa Iloilo. Ara siya nagapaurok-urok man. Kapamati sa kay Ihadoya. Sa kay Mr. Edwin Pineda dira sa New Jersey. Mayon dira nga pagpaurok-urok. Kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy, Ihado Koichi, Toto Samuel Oy. Amuman kay Mr. and Mrs. Luri Oy and family dira sa area sang Takuling, nagapaurok-urok gid pamati sa aton sila nga pagpangalaga. Kay Pegasus, may gabi dira kay Pegasus. Amuman sa kay Madam Tina Mabugat, kay Police Colonel Calixto Mabuga, ang Regional Director sang PIAS sa Western Visayas. Sa kay Angie Lick, maing gabi lang kay Angie Lick. Sa kay Maninoy Maing, sa kay Maninay Chari Salvacion, gapaurok-urok siya. Catalan family dira sa Barangay Granada, maing gabi. Tamya kamo ni Jan Cesar Catalan. Amuman sa kay Philip Laurente and family. Kay Cathy Verda, mayang gabi ha. Araman si Siska Soles. Madam Siska Soles, thank you so much. Sa imo dili ka papamati. Pamilya Gumban dira sa Talisay. Ginatamya kamo ni NJZ Gumban. Mayo lang nga pagpaurok-urok. My God, I hate drugs. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo! Action Radyo Philippine Standard Time, alas 10:18 na. Sa siling kabayan sa atong mga check na katon siling patrol, 3 na bara patrol. Kamusta hon tanay ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa Friday the 13th, Friday night. Manami ang daragan sang panahon, manaya-naya ang tiyempo, nagapamulaklak sang kabituunan ang kalangitan, dugangan sang kasanag, halin sa bulan. Presko, kag matawhay ang aton kalibutan, andam lang sa COVID-19. Mr. and Mrs. Armando Cabeles and family dira sa Canada, God bless you and your family, paring Armando Cabeles. Yari na si Action John Diaz sa Patrol 3 na bara patrol, sitwasyon sang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action John Diaz sa report. John, may gabi, please come in. It's a lonely night. Kalinong actually sa palibot sa lahat sa Bacolod. Karon nga gabi, no? Even nato na mga dala, no? Nakita nato, no? Hindi mo nagkasako-sako. Actually, gina-expect nato na ba sa Friday night yan, eh. Flirting silang balik sa mga salakyan. Pero it's a total different thing karon nga gabi. Kaya kung nato na si Barandre, pila ka mga mayor nga dala noon, ang Burgos,
ang area diri sang Lacson, ang area sang Araneta. Hindi mo sila kasako ginang pagkirumbali sa mga salakyan, no? Okay. May makita ka may mga kanter nga nagalabay kini sa may Burgos area, ho. Kalabanan alingid mismo sa may Barradco Port. Mas Okay. may posible may bago lang nag-abot lang ro-ro control and roll of vessels. Pero kung ang numero sa mga salakyan nga nagaranda di karon nga gabi at pagamaran, hindi mo sila kadamo action ni karon nga gabi man. Even ang pila ka mga balay kalanhan, balay limnan, mga bars, naton gikatuan Friday night, sweldo tani ni. Pero hindi mo ginakadamo kung i-compare mo sa traditional o kung normal nga may nadlao, kaya labi na kung biyernes, abi kag sweldax pangadaan, manog sweldo. Okay. Kalaban mo kila mo damo-damo gid man tao nga nagalagaw diri, no? Pero karon gabi daw hindi mo sila kadamo. Even ang nagasulod sa may provincial capital Lagod, hindi mo sila kadamo. Actually, doon wala rin mga tao nga nagalagaw dira karon nga gabi. Okay. Sa may Lagon, pagpatakay niya, mga alas 7:30, alas 7, nang paglabay naton, wala na, pagbalik naton sa nga gabi, nagiliwat naton check, ka-jutay, gipgyapon na Most likely, damo na jogging kung gabi, no? Yes, most likely damo gid man Galing ka tungkol siguro sa issue ni isang COVID-19. Guro ba siya ang ibang guro ba siya na medyo may gamay mga pagkatahap kagkadlok guro, no? Isa na sa sulit sa mga inahantaw dira. Kaya kung i-check mo ni mo, kung sa sano, panisano nga rather sa umpisa, nga amarbing pandemic, gindeclare nga pandemic sa World Health Organization ining COVID accelerate. Okay. Apektado gin manong ang pagsinalayo sa aton nga mga kagsunan. Kung Gani. nakita nga madamo ka naglakat sa dalan, kilabanan, sinidri, nagasakay sa lakyan, or privado na lang yun nila nga sa lakyan nga sila lang bla. Gani, ma'am. Amo nang isa ka rason kung nakaida sa interview kita sa pinaka mga drivers ang jeep accelerado yan pamangkot ko na lang epekto sang pag buhabis ang preso sang gatong. Pero isa nila to gulo ka jutay nga nagajutay bra ang mga pasero especially sa mga jeep. Daw na alaw, daw na kapyar ka daw na alaw pansin dyan ang pagnubo sang 3 pesos nga gatong, no? Sa issue sang COVID-19, no? Wala ganun nila actually na-appreciate bala. Kaya tingin sa nila nga concern, ano mo na kanubo sang gatong kung wala ka pasero, hindi ka Japon ka ganar. Correct. Nauti mo nang ila dara nga ginapanumdom. Pilang na buya? 3 pesos gid, no? 3 pesos. Actually, ang Phoenix ang nag-una, gid-declare nga 3 pesos ang panupuon eh. Okay. Di ko magamuna ang 3 pesos sa crudo? Crudo, correct. 3 pesos. Sa gasolina, 2 ka pesos? I think the 175. 175. Pero ang iban nga mga dalakuan nga mga petrol products, araman, manubo man sila? Araman sila, correct. I don't know kung saan ang effectivity nila. Pero doon muna ang information. O nga, ton nga na matulad sa nag-check kita, nag-monitor kita. Ilayon sa presyo, sang gatong correct sa Daw Bacolod. gawin niya sang Petron, Shell, sila na usually. sang Caltex, no? Daw sila na permi ang ulihi. Permi ko po kung sinakaay ni dasig sila. Oo, usually, kung nagpasaka ni sila Sulerek, nagpasaka ni sa Martes, mong santo ng gabi, bla? Kung naman Martes pa sila yan? Ha? Martes pa sila mapasaka? Hindi usually bilang sila na, kung magpasaka sila presyo, temprano pa na sa semana, magpasaka na sila Martes, lang yan santo ng gabi. Pero kung magnubo ang gasolina, dukay sila pa panubo, ya. Oo, naman yung medyo dugay-dugay lang movement at Sulerek, no? Kung sinakaay dasig, kung panubo ay daw hinay. Oo, wala. Tika bro ko naman negosyo nga auto bla. Gani. Pagkaroon sa negosyante, dara nila mismo madagkuan pa man nga kumpanya. Tuod, no? Kaya kung check nimo, track nimo ang ilang ang presyo. Whiskey ka man yung sentimo, siya ka taas, magiging sila Japon, ibang tag 40 centavos. Sila ka lapo, pagiging 78 centavos. Harap na doon, gamay na lang piso, mag Japon, equivalent ni Accelerate. Amo na yung sila ilang ang mga strategy, no? Ay na, although mapanubo sila, pero may haraman Japon, yung dolapit at Japon sa boundary. Pero sa nga, bakit sa pila naton ka mga interview ng mga drivers sa mga jeep, na ang ilagi ng pangitay is pasero. Kaya miski, nubo lang yung distansya katuan mo, like for example, alin ka lang sa Libertad, pakadto ka lang sa Kuling,
ang 28 pesos ang gastos sa gasolina pareho Japon. Pero kung nahimo drabi nga pasero duwala ka bilo kung disgrasya, hindi Japon nagsarik ka partin maka-equal sa kinanglanon imo abing mabatak rimong imo nga gasto. Kaya ti pare-pareho lang ang gasto mo sa gasolina nga kila pareho Japon pero pasero gid ang pinaka-concern. And ang laing dire kay check naton karon nga gabi, ang mga ospital malapit dire sa may area sa Corazon Locsin Monterrey Banong Memorial Regional Hospital. Okay. Nagkaraubos nagsarik ang supply sang alcohol. Alcohol. Kaya nabilin misi gamay na lang 150 ml na. Uy, nagit. Awal kalagit pangitaon nagsarik dire. Ba, ubos gid. Ubos gid ang pamangkot naman dire, do pareto do pamangkot as time sa face mask. Ang ba sa face mask sa time san umabot ang next na supply. Ay, face mask ka rin. Di man nagani nagbakal ang subong eh. Okay, may mga report nagwa hindi magitunog lang makabulig ang face mask. Gani. Ang bago naman na nagwa is ang kinanglanon dito no sa ining ano mismo ang alcohol gid. Alcohol ko mga sanitizers sa muning nami. Amo nang pinaka ano nila ginaresuggest nila. Isa sa mga kuana, isa na sa pangbato sa COVID. Amo na yun sa linggi number gid sa mga eksperto nga mas lami gid kun alcohol ka mas lami ka bay naga tinlo sa imo lawas bato sa naman mga bakterya. Pangabon ka kamot mo, pang-alcohol ka kay na sigurado ya. Kaya mo na nga dre dun sa katong tutup sila kagabi ang JDN di ba lapit sa aton. Okay. Tableta sa mo nang pinakalas aton nga gin-check. Ni isa actually kung lagi bilin mo miski gamay-gamay ng alcohol, huwag ka di baklan. Dito kayo na, subangan sa doctor's hospital sa tabletas, masigapon. Yung check na natin, sa hapon, may available pa. Makita nila, surik yung bilin, 14 nila, ang makon mo, gadi nag-uuso sa pila mong, kaya ang ginabrigya lang, tagduwa lang bala ka botelya sa alcohol, miski gagmay. Duwa lang kita kada individual, ang pwede ni mo makaala. Kaya mo to ka ina, nga pwede din nag-uso sa mga managbakalag sa narek. Ang din, abi mo din ang damo baklan alcohol, kabalo ka, kung din? Then, Si Maros. lain ng alcohol. Inaya, ang alcohol na ginabutang Dre, pag pinalang 20%, Amo na yung rekomendasyon ni pare Roger Montalbo niya sa kundi pare damo kundi alcohol. at ang 95% alcohol. So terigis pare Roger Montalbo mo. Gaya ng pinaka-percent alcohol ito naging korok sa kanya. Gamay dako ara kuno ah. Oo, Gamay dako ng alcohol kuno available sa pare Roger Montalbo ya. Oo, ang magaling gusto mo ng Sa si kulor. Maros Wine Center pamati sa Subongo. Oo, namin po na kay Sir Roger kay Intinay ang crystal clear nga color. Correct. May natin ang color purple, may ito. May ano na color, no? May mga green na siya. Pili ka na color ng May flavor para daya may flavor. Oo, wala na ka mapabong na call mong kundi maglingin ulo mo, malipong. May gabi na kay pare Roger Montalbo ah. Pero tama na nagawa nga meme over the internet about alcohol, wala no? Gani kung gito amo ganing mabakal eh. Oo, tigil na isa sa ko busan ang alcohol ang sunarek. Sila nga sako niya ni pare Roger Montalbo siya may 80% ko di priya. Di bali maigo kabala ginahugas pilas amoni. Ano na nga? Pertigis pare Roger damo ginabalans pare Roger. Gani, no? Sa ito gabi lang da, no? Matin lang da. Sige. Relax na kayo. Anyway, sir ka muna yung atong observation dre. Ang face mask wala available. N95 wala pa man available. Pero bossing ko na to, kaya makuha sa statement, dre kayo daw maging ng pagwaang DTI, malang price freeze. But sila kung freeze ang presyo, o po yung malabot na to, kaya mapabalo kung ano ginanapan na presyo sa mga baligya action erect. No? Anyway, sa tuloy magkausang bantayan ko na pinakamasang balik na tipon sa patro sa nagila mga gamitan dahil magkaksyon kaya isa sa mga rason sa magtugas sa malapian sa pandawan sa mga paguyang ko na pagbubo sa ato ni function. Ang mahigko nga kolong kaya hindi sigurado pagpagawa sa higko sa pandawan sa may dako nga papel sa paggawa sa ato ni function. Ang dapat imon simple ginamang mga kalsyon papasigontik pa sa inyo doon ang inyo immune function na paagi sa adaw-adaw nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Kaya na para ito mag-aksyon, magmakala sa Super Fiber. May makal mismo sila na klinika na hamtang dahil naman sa may GS7 building tupag ginamang sa DHN hamtang sa tunga sa dana na galo kag Burgos Lacson Strad sa Bacolod. Rakta sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod sa John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat kinaksyon na John Diaz sa There You Have It, live report sa Patrol 3 na Patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Friday night nato sa papalagat balikan dala sa Aksyon John Diaz sa kalukompleto ng detalye sang iya sining mga headlines. Ang report, observation, Aksyon John Diaz ginadurong sa iyo sa kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtuin nyo, pamasari nyo, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kag mismo dira sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakisikat, mapatihan nga vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dala, damo masaktali balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi na sa tanan nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sang Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta sa Biyernes. Upod sa iligalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, G. Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa ato siling nga pagpangapi, hindi lang siling nga basta-basta nga kape. Dapat kape nga may 7 times vitamin C sang sa orange. Kape nga may 4 times calcium sang sa gatas. Kape nga may 4 times vitamin A sang sa carrots. Kag 3 times ang potassium sang sa saging. Kami harap pagid 46 ka types sang antioxidant. Amo ni bali ang imo makuha sa Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa Santon's balonggay kag soya, kafe nga maayo ang binipisyo sa aton lawas. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Mayong gabi dira kag nagalantaw sa aton sa Riyadh. Wala na lagaw-lagaw nga mga amo ko kay virus daw. Siling ni Alan Castro. Engineer Arthur Normandy and family dira sa Barangay Takuling, happy listening. Jojo Arturo Santander, sa kay Josan, pamilya Cuales, pamilya Miraflores, sa may Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Kung si Engineer Emmanuel Miraflores Cuales pasang Qatar, siniya Changi damo alcohol, White Castle, whiskey, aniho, ram. So, gini si Engineer Emmanuel Miraflores Cuales mo. Toto Roy Beltran das Cadiz, mayroon dira nga pagpaurok-urok. Kag mayroon dira nga pagpamati sa Aksyon Night Patrol Program. No, mayroon dira nga pagpaurok-urok. Kami ako ang mga upod ko nga driver, kapamati gid sa imo diri sa Victoria's Milling Company. Kapamati gid ko sa live mo subong. Alin kay Berto Salazar Mainet sang Moises Padilla. Tamya ko lang labs ko. Bata ko nga si Carl Payas, player nyo sa Batang Aksyon. Great lang pamilya Payas sa Barangay Estefanía kag pamilya Rimada sa Barangay Alangilan. Kapaurok-urok gid siling ni Toto Alex Payas. Salamat gid Toto Alex Payas Kay Jocelyn Kalamaan, mayong gabi. Maria Los Grijaldo Macunat. Nya Idol Eric Tanduaya pwede man siling ni Nel John
Pahilanga Gumban. Pwede Importante sulod sa tiyan, di sa ulo. Tamiya ko nga akong nga asawa kag anak, nabugtaw pa, watching live diri sa Pampanga. Diri sa amon na ma-lockdown man bangod sa virus. Thank you, Aksa Radyo Lin kay Little Cebuan. Gapamati gid sa ato. Sakay Josephine Vicera Biasong. Araman ka paurok-urok sa ato, no? Ang pamilya Escobedo, dira sa Minoyan, Morsia, kag pamilya Inosas, kinatamiyaw gid ni Manong Nestor Escobedo, no? Kay Heaven da, may gabi, ha? Kay Toto Ray Jan Tan Villalon, kapaurok-urok sa subong, ha? Mga friends ko dira, tamiyaw ko lang si Jolinda Famoso sa Barrio Maaw, bago si Teleng kay Sally Auki Di Sousa. Gapaurok-urok siya ho, pamati sa Action Night Patrol Program. Kami ako dira si Manong Mario kag si Manang Linda Verde Prado sa Florenceville, Barangay Panokoy. Sa kay Domingo Anson dira sa area sang Barangay Banago, may dira nga pag paurok-urok. Sa kay Simon Laudet, Rosana Tasi, Eddie Villarosa, Madeline Gavin, Mama Marian Grace Gavin, Tyron Gavin, tanan sang Barangay Paluma, Banwa sang Valladolid. Kay classmate ko Sandro Zamora, dira sa Paluma, Valladolid, gapaurok-urok isa sa Action Night Patrol Program. Sa GNG, damo man alkohol basta sa tiyan lang ibutang, hindi sa ulo. Sili ni Engineer Maui Cuales. Ba? Damo kinabalaan si Tuto Maui ba? Si Kenneth Valencia, check attendance lang. Si paring Amik Garciniego da and family, nagapaurok-urok. Kita tayo ni paring Amik Garciniego ang mga constituent nila sa Kandunia. Halin nila sa London, panamyaw kay kumparing Amik Garciniego. Lula Consing Doria sa Purok Marang, Barangay Mandalagan, Urik Suugon, Brillantes Family. Alin kay Tintin Suugon, Brillantes. Lali Tolentino, maing gabi, sa kay Sir Edwin Peneda, dara sa New Jersey. Kapaurok-urok insa, no? Almost 5 years, wala kami transistor radio. Kami lang kay, kanami lang kay may FV Live. Sila ni Toto Carlos Fideres Trunio II. Salamat kita. Haraman si Junalyn Advincula, paurok-urok man ho. Tamya ko lang dara sa ang Palkisana, kag Flores family sa Barangay Pandan, Pontevedra. Watching from Kuwait, Jenny May Palkinsana, gapaurok-urok man. Purok Santol, Barangay Mandaragan, ara si Tuhaw, Mr. and Mrs. Sagal, Raymond Sagal, Alarcon Sagal Jr., kapamati sa imo, Cecilia Sidaya, especially kay Mr. Flaridel Sadaya, alin kay Cecilia Sadaya, ang panamyaw. Kativer, may gabi, Philip Laurente, sa kay John Cesar Catalan, dira sa Granada. Ara siya kapaurok-urok ito. Sa kay Nanay Rochelle, kagtanan niya mga taga-barangay Masalig Ngawayan, tamyaw ka mo ni Crisanto Orbista. Ara siya. Tamyaw naman sang mga barkada kuda sa Villa Maria Subdivision, Mansilingan na Joshua, Kalib Dunan kag Nubak, Rafael Dunan from Daddy, Junjun Dunan Albaha sang Kingdom Saudi Arabia. Okay? Sa kay Bingbong Lida, mayang gabi gida. Watching from District Hospital sa Pidja Ward. Kapamati kami di sa imo air. Mayong gabi alin kay sa Finas S. Chong Tai. Mayang gabi. Sige. Check na naman report lagi ka sa ato sini nga mga correspondent. Una to report live ka sa may Central Negros. Naka-standby si Action Percival Villamor.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari si Aksyon Percival Villamor. Line number 3 sa report, Pers. May gabi, please come in. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Pers. Line number Mayong 3. reaction Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati mga alauna sang hapon ang mayor sang Moises Padilla nga si Mayor Honorable Mayor Celestina Ila Yulo Garcia, Municipal Mayor sang Moises Padilla, nag-meeting sang 14 ka barangay, 7 ka rural kag 8 ka urban na anungod sini sang COVID-19. Kag ang gipahayag ni Honorable Ila Celestina Yulo Garcia, ang angot sini sang COVID-19 nga hugot gid ipasiguro sa mga barangay official nga kung may mag-abot nga mga halin sa Manila o kung sa iban man nga mga pungsod, ipahibalo dayon sa municipal agud nga bantayan o kung ma-monitor inang mga bisita nga magahalin sa iban nga lugar. Kaginpahayag diri sa aton nga health officer nga si Dr. Rael Ladira, doktor sa Municipal Health Clinic sang Moises Padilla, nga ang COVID-19 iya ginisbikar kagintudlo kaginpaibalo sa mga pumuluyo kag sa mga kapitan kung ano gig kag diin nagalin ini ang ginatawag nga COVID-19. Kag nagtukod man ang municipal health clinic sang ilang nga mga task force. Karon ini ang si Mayor Ila Garcia nag-anunsyo man aksyon na Eric sang ila tani nga kapistahan nga maabot sa 28 kag hasta sa 31 nga ginpaibalo sa mga barangay, sa 15 ka mga barangay na hindi madayon o kung ini siya pag-postpone tungod man sang katabo sining mga balita na nungod sa COVID-19. Kag ginapasiguro man ni Mayor Ila nga ang kaayuhan o kung ang sanitizer sang pumuluyo agud na maprotektahan ini ang mga pumuluyo sang Banwa sang Moises Padilla. Ang tingog sang doktor sang municipality sang Moises Padilla sa interview sang Action Radio, Dr. Rael Ladira. Pamatian naton. Inalantaw na niya sa emergency sa Moises Padilla in line sa presidential decree ni Duterte, moderate of level 2 na. So, ang aton subong is pina-fast track na tanan naton nga ulublahon para ma-preventa ang transmission sa COVID diri sa Moises Padilla. So, may mga task force na COVID health center sa municipalidad. Yes, may ada sang task force on emerging infectious diseases. Si Mayor Elia ang executive officer and the other members of the LCU are members of the task force para ma-enforce ang kinahanglan obrahon para sa COVID. So, ang incoming nilang taong distance na, so, declare si Mayor postpone tungkol sa banta sa COVID. So, aton is to prevent, to maintain as COVID-free. So, maskin wala pagit masyado kaso diri sa Negros Occidental, meron na sa Negros Oriental, i-maintain tang aton nga status as COVID-free. So, ang message mo sa mga pamuluyo is ang message sa mga pamuluyo is to practice good hygiene, sanitary practices, lutuon lang gid mayo ang mga pagkaon, kag magugas gid kamot para kag ang especially sa mga tigulang kag mga bata, pakusbon gid ang resistensya para mabatuan ta ang kagaw nga SARS-CoV-2 or COVID-19. So mo to ang tingog ni Dr. Rael Ladira, doktor sang Municipal Health Clinic sang Moises Padilla. Sa karon ini ang Moises Padilla nagabantay kag nagaugot sa seguridad sang pumuluyo sa palibot sa 15 ka barangay sa amo nga Banwa. Report live gikan diri sa Moises Padilla para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio.
laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat ginaksyon na Percival Villamor. Ang balita ng Percival Villamor ginadulong sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule. Para sa kompleto ng management sa Silinga Liberty Talks, mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Sa DTX 500 capsule, may ara ginatawag nga detoxifying compounds. Amo ni siya nagatinlo sa atong silinga dugo kag atay. May mga active ingredients, phytochemicals, antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Hali sa report ni Aksyon Percival Villamor, balos nga report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Noy, may gabi, please come in. Aksyon Eric, mayong gabi kag mayong gabi gis palamati sa Aksyon Radio Bacolod. Report katon madala sa sining tinion may angkot ini sa isa ka tawo nga dakop sang mga pulis no sa banwa sang Hinubaan sa pagpanguna ni Police Major Clifford Batadhay ang Chief of Police sang Hinubaan Police Station kadamo gali sang reklamo sa sining nga tawo no. Paano ini siya gindakop kaganano nga mga reklamo ang ginapatuhoy siya sa iya no kag isa sa mga report nga nakuha naton nga sang ini siya ang madakpan may ara sa iya sining nga posisyon kag control isa ka ginapatihan na isa ka putos no isa ka sa siya ang ginapatihan Siabo. Ari si Major Clifford Batadhay, Aksyon Eric, parang speaker niya sa aton, anong naglanabo, may kang tanan sang ila sining nga pagkadako, no? Sa sining kadamo-damo sa nagareklamo sa sining nga tao. Kung si sino ining suspetsado. May gabi siya mo. May gabi kagkakon na mga sukit at kangina na. Parang gabi. Itong balita mo dito, kadamo na siyang ito antong tao na daktayan ka na siya. Pwede mo siya matagani diya. Anong klaseng na pagkatao dito na daktayan ka na siya? Bali, magkantang dito ginasang tituin sa barangay Baboynan. Dari natin na iwa. Natigayon din natin blood law, no? Kag daw automatic yun. So, lagi na identify sa ating enforcer. Ang itsura niya, may mga kaso initubudol nga style. Ito yung mga angkwan. Ang muna nga ginagawa natin sa laot kako. Kung siya natin, naging dali sa police station. Kasi may warang dito sa Banwasang Batay Oriental. So, pag rin dako na nagkinagto ka ng iba ng mga kumplinan. Ginatudlo nga siya nagbuwa sa manok, nagbuwa sa tubig, nagbuwa sa korban, tilpuna. Ako, ginuto ka ang mga tao din na. Sang rin sa police station, sa pobang sa police officer, yung pagpagit natin ng iyang kalawasan ng kisa, problema niya bayo, problema ng lalo, may short pa, no? Mga gamit na screwdriver, may mga gunting, nagawa natin siya, may isang saksi na katiyan natin to siya po, at na natin natin gina sa crime lab, para nga ibaluan din natin kung matutor, no? Mas ito ang items. Gintawagan mo natin ang Banwasang Batay, kasi pag-iba ang picture, yung confirm Manila nga among maralan ng panonto dito sa area, kung gano'n ito natin siya maparilan sa kaso. Okay. Sir, pwede taga-ayo sa mo, sir, para nga at least may idea nga ito mga tagpalamati, may idea kami, sir. Ano nga klase siya pagpanginto? Sir, nga daw budol-budol, style ang githin mo, sir. Paano niya nakuha ang TV? Paano niya nakuha itong manok? Paano niya nakuha itong cash nga sa isang tuloyan, sir? Yes, ang isang una-una, hindi nga magkakato ako sa barangay San Rafael, sa dihin na nakuha niya na apat ka dilog na manok. Kaya pag-abot niya, ang asawa lang ang ara sa balay.
Kasi daw ka natin, man kanya nga ito, nititingin subo sa kumasang bana, tuwaon ang manok, ang kondisyonon, may mapulang sila. Oo. Kaya siguro nga daw, tuwan daw, hindi man yung mayuhay ang mga sawa, parte sa manok, kaya malagay ang ati, tuwaalan ang manok, hindi malaya aton, inaman na. So, pag-abot kaya ng bana pagpuli, nakibot nga, wala na apat ka manok, kaya mo ito away sila nga, dyan, itakuha mo, din ang tao mo sa akon. Oo. Wala no? Pag lang sa kumintro, ang TV. Kaya kung pangayos ako mo sa TV, pwede lang sa nanay, may pagkayo mo ng TV. Kasi pwede man nga nato na sa shop, kulipa pa, option mo. Problem na sa nanay. Pag abot dito, siya dire ka lang anay, kaya matuwa ko sa pisas, mga gamit ko ate. Yung balik ang makalikat ko sa Eloy, laging ang balat ang bata na sinanay mo, ang singkon ka, ang kwarta nga na dilindira, ihatag mo sa aton, hambal niya, bakal namon sa pisas, pictura namon ang buba sa TV. Dalayan ang toter, kung gurahan sa Eloy niya, yung singkon, sa kwarta. Tapos yun ang ulihin na lang, naging komandisyon ng singkon. Nagatigayon siya po sa size belt, ito isa kalito, buti na ano yan, ang mga style. Ako pag ganda mo na ako, mga reviews ng mga ginatangin mo, may mga laptop, cellphone sa kabataan, kuwaya, matuha niya. Kasi man dito sa pagtawag mo dito sa manuwasang Pasaysiat, ano man nga mo doon sa ginahimo niya? Pagdog yung tawag ko ang warranty siguro sa Pasay. Kung may warranty, hindi kinasugin mo may warranty ang sospitado, pwedeng pakita kung wala ang picture, ginseng gumasila. At ginawa na naman sila ng mga pulito. Sige, pero wala na diwaran. Pero ako na nga mo, hindi na pangita. Kaya mo natin operaya, panugtuman, ng pagsusunod ng time. Kaya ang kundi nga, tamo na mo kami din sila kumplitan. Kung makatto na sila, yung madugang man, magpasang kaso. Wala na po, pero yung mga pulo, muro kabilang to, nagkanagtuli. Pulo na nabigtula niya. Wala na po, ipan din itong suliran ta. Ini mga complainant, sir, desidido pa siya mapasaka sa kaso. Kung hindi sila mapasakan dito sa ito, yung mga nagko sa mga, kung ang pinagatubo lang ang litis na nabigyan niya doon, muting isa lang dito, kasi may silpunan sila. Oo. Kaya niya ko na mapakayo, sa mga may abot na, paano yan ang abot ang korta, ang isa kalipo sa karira. Oo na, Sige. Sumaya lang din, sir, no? Kaya nalakpan niya siya. Sino ka rin panayong pangalan sa suspect na masabi? Suspect na ito naman si Alan Tenorio Portilla. Si Lloyd ang Pangidaron, single pero may nagkatuloy lang ako no alaga niya, ulitin na ito. Barangay Montilla, si Talay Kike. Taga-taga siya si Malay. Ako nang yung kwante bro, ano sa Arada, yung nagatuman yung hiling niya asawa niya ko no, niya bisita ko rin sa iyo na nagabi. Ang ato naging kwante bro siya, ang maglusun sa section ulubin, posisyon ng Republika 9165. Okay, sige, so mo na yung ginapay palang na kaso ipasaka siya sa part ninyo ka polis, no? Huwag pa na po siya sa mga complainant na posible pagkapasakaan to dito sa kaso. Kwanto mag-lunes, mag-inakto ko dito ng karang isa namon dito SB na biktima manokman. Oo, kasama ka. Abilidarang sige sir, kag-congrats kaya kadamo sa biktima niya, ang buwinas siya, naubos ko siya mo. Ubos ang buwinas siya. Kung mag-operate niya dito, patawagan ng hinubaan, ganti ang pasay ko mo lang ang nagagawin. Oo. Lakot ko, nasyagit ang nagagawin. So, nagkabalo kasi siya iba to yun. O sige sir, kaya nasisipan na ikip na lang nakita siya doon. May ano ba sabi biktima. So, sir, thank you so much sir. Salamat kid. Okay, Action Eric, amo tong pagpahayag ni Police Major Cliff Batadahay, ang Chief of Police ng Kinabaan Police Station. May angon sa tong abilidaran nga tao nga narakpan nila kay na, no? So, may report ka tumadawas sa siling tinion, sa Quiapo direkta kita ka nagapalayag diri sa aton area of responsibility para sa Night Patrol. Ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kid Aksyon de la Cruz sa report mo live dira sa may Southern Negros. Ang balita ni Aksyon de la Cruz ginaduro naman sa inyo sa Kalawan Santon Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, epektibo nga po sa paputi sang panit, ilok, tuhod kag siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Magabi nila sa kay Manong email kay Manang ni Lida Lopez nagahigop sang taho. Wow, namit na. Para na sa mga hangin-hangin bla. Tapos mo na inom ng luyana ga utot-utot kasi na bro. May gabi nila kay Manong email kay Manang ni Lida Lopez. Mahal na nga pag-inom sang luya. Siling ni Little Sibuan niya sa Pampanga kung mo alkohol pero ga ilinaway bakal alkohol. Ay puwerti. Melba Ramos may gabi sa kay Orlin Vergara Hinsole. Salamat kay dira si Muslim Pamamati. Tami ako dira si Jobit Lombre, Leia Lombre, Nene Midel tanan sang Dakotan, Dako, Silay City. Fernando Lombre anagatamya. Tami ako man dira pamilya Agraciada kag pamilya Laurenio, gapaurok-urok gid. Sa kay Toto Marlon Sikinya Cañete, nagapaurok-urok gid, amuman si Ricky Ignacio Flores. May gabi dira sa kay Toto Ignacio o kon Ricky Ignacio Flores, no? Gapaurok-urok gid. Pamati sa Action Night Patrol Program. Deko Toto kuano? Sir El Rey. Lego na kita may napindot ko. Lain ang nakuha na napindot. Kuha ang resulta sang kuano sang loto. No resulta sang loto nahon ko ang 655. Wala gyapon sa may nakakuha sa loto 655 oh. O arang resulta sa loto 655. 658 to. Ang jackpot price 295.8 million pesos. Grabe nga jackpot price, no? Pagkadago ni si Sir El Rey hindi kami niya kilala ni bro. Amak po 295.8 milyones pesos. Wag yapon sa may nakakuha sang jackpot price sa 658 ito. Aling resulta 45, 8, 49, 4, 7, 13. 45, 8, 49, 4, 7, 13. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot price, wala sa may nakakuha man, 8.9 million pesos. Ari ang resulta 239, 23, 44, 35, 25. Again, 2, 39, 23, 44, 35, 25. Mayong gabi mandira, kag may lang nga pagpaurok-urok sa pamilya Agraciada, kag Laurenio sa Pontevedra. From Geraldine Laurenio ang panamyaw, no? Sa kay Idisonda may gabi, kay Boy Ordas may gabi man. Ay kapurok-urok si Boy Ordas, oh. Again kay Ricky Ignacio Floresta may gabi. Si katanda si Marlon Sikinya Cañete. Retired Police Colonel Placido Hintolayan family. Watching live in Yanson Village, Barangay Alihis. Greet ko lang husband ko si Jean Mills Pals Bagsik, alin kay Melgin Noras Uhabal. Watching here with my wife Jenaline Labajo in Barangay Alihis, alin kay Jinmel Pals Bagsik. Cherry Dolaca and family, happy listening. Sa kay Probido Idhan James Red, mayong gabi gidra sa imo sir, ha? Tamyawi lang ang Tamyawi lang si Nelmar Madera and family. Alina kay Probido Idhan James Red, City of Love. Ay, pretty City of Love, ah. Kaya paurok-urok gid. Sakay Toto Bariculudo Itor sa Ita. Bago ka pamati pa sa Toto Barrio Culudo Itor sa Ita.
dira sa La Carlota. Gapa urok-urok siya. Again kay classmate dira Sandro Zamora sa Barangay Paluma, Banwa sang Valladolid. Mayo lang dira nga pag paurok-urok pamati. Mga taga Fermville, Mr. Mrs. Tan, may gabi dira, no? Sa mga taga Fermville da, Mr. Mrs. Tan, may gabi da. Anti-COVID pa ni pre. Ang luya, sila ni Manong email kakay sila ni Manang Nilida Lopez. Sa kay paring Art Ilagison, kay kumari ko dira Ninit Ilagison and family dira sa Fermville man, ay gapaurok-urok man sila, no? Good evening, may biyahe ko da Bacolod sa March 15, maagi gid ko na sa quarantine. Siling ni Rolando Obiha. Pamilya Luneda sa Pait La Carlota. Tamya kamo ni Yeye Di Luneda sa Singapore. Watching here at Manapla, sir. Good evening. Tamya lang Panis kag Tafil family. Alin kay Jovelyn Panis Tapil. Balik kita when we come back. Balik ka report ni Action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balik. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sa bisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiga. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Pabalik diri sa ato mawalagab da may gabi dira sa kay Toto Crismer Mailim. Nagapamatig siya siling ni Inday Christy Di Blas Mailim. Toto Crismer Mailim, may gabi na sa imo ha. May lang ang pagpaurok-urok ta. Balikan ta sa aksyon dyan diya sa Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Dari sa aksyon dyan diya sa Balikan Report. John, please come back. Okay, aksyon dyan, please come back. Actually, Eric, na tigayon na ako sa kansang kaso itong nadakpan lang sa mga kapulisan sa Police Station number 1 sa bypass operation kagabi. Dila mismo sa area sang Barangay 12, dali mismo sa sulad sang Bacolod. Ining subject nila mo ni sa Sky Inventor kung sa recover dali siya posisyon kag control ang anong tanan ka sa siya isang suspected shabu auctioneer kag 300 pesos ka kwarta dali. May baluan ining inventor ginakawig binang seat level individual sa nga naman nga kapulisan kag inisyang gipakan kay isang kaso nga pagtapas sa dahi nga nagadumit sa pagbaligya katukupot sa legal nga droga sa dalom sang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ato man ang nadakpan sa mga kapulisan sa Station 6 yung follow-up na to na ibaruana kaya naging file naman ka inasang kaso ay matapos nga magawa ng resulta sang crime laboratory may angot sa gimpatagay nila nga drug test action Eric ang ilato nga pasakal sang kaso amo ning isablat katiknasyan ngaging kilala kay Giovanni Bailuses, legal ang edad residente sa Purok Maniswagod sakop sa Barangay 30 sulad sang Bacolod. Sa mo dito nga bypass operation may pilaman ka masasay mga 8 no ka masasay sa suspected shabu ang na-recover diri sa posisyon sining ni Bailuses na kita dito ang pila ka mga drug paraphernalia may 200 pesos man nga marikong kwarta nga na-recover gikan sa posisyon kag control. In instruction ang ginakabig man mismo ng seat level individuals ang aton nga mga kapulisan kag naglabig man ang ilang gibatagayon naman nga monitoring batok diri. Actually kag sa itong mga mga update report nga tipon sang pagpulo karon gid na mga gabi rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kay John Abduriabet kabagusa ka paparagad sa Action Night Patrol program sa Friday the 13th ka presentation. Magtakop ini temporaneo balik ini buwas Sabado night. Las 9:30 to baras 11. Ato sa mga patrol na unit report sa action nga napalagad karong gabi sa action na Percival Binamor, Nonoy de la Cruz of course, action John Diaz, nanikira mga piloto sa Patrol 3 na para patrol. New Center Action ang Defensor. Technical partner studio ay broadcast engineer Henry Spulgar, backup kay security guard Tunog Banwa, back-to-back security guard Campaner with IT expert Sir Elray Dotilios. Linger
Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Backup Security Guard Rene Cordova. Sa sama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong. Ang inyong lagad ng Kurman Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasaling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo magpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sang Aksyon, Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.